Belai khe hambai joto tini oro press media phaijak rokno. Chwng tini press meet rihimani kaboni bagwino je chwng saimankha thanai 23 tarikho bo chwng kaisa chini Tripura hani kaisa party tongo, IPFT. Tai borok aphuru bo chwng bono clarification rwnani hin tongmani rwjakya. Tai swkang bo 30 tarikho bo nukha kaisa news channel bisingtwi je borok press meet khai samani aro chini IPFT ni general secretary, je IPFT ni general secretary, chini respected leaders, senior most leader borom gwnang Obor Debbarma je samani. Abono chwng kisa clarification rwnani muchungo, aboni bagwi chwng tini nokno rihinmani. Kok khe hai se, chwng abono sathai kwlaio je TSF kwbangma demand khaikha, technical universities, medical college, amtwi demand khaimani twi borok aboni twibo kisa kok sakha. Gabon bai chwng clarification kisa rwnani tai inner line permit ni twi nai bo borok je sai tongmani. Gabon kisa clarification bai rwnani bagwino chwng tini press meet khaimani. Chwng saimano TSF to kun dino phano tabuk phano je separate state ni against bo thangya, tai TSF bo naio separate state no. A jaga chwng nukha borok kwbangma kok silchai sai tongmani. 23 tarikh bo haino sao Delhi o thangphuru borokni je 23 tarikh o Delhi o. Aboni pore swkango borok haino hai sai tongphiro. Tabuk khe chwng abono sana muchung clear. Separate state TSF bo naio, naiya wngya. Tobo khe separate state mayani swkang to chini borok khe ki poriya tongsinai. Chwng medical college nai tongo. Medical college demand sankha chini thanai 17 tarikh sit-in demonstration no. Borok aborokno twi khub kok sai tongo. Technical university, technical college, medical college, university tumani chini bagwi tam chaya wngkha ba Tiprasani bagwi. Dophani bagwi, Tiprasarokni kahamni bagwino je technical college, medical college rokno chwng TTAADC area o set up khlainani, establish khlaina bagwi nai demand tongmani. Kintu je chwng chini bororok separate state maya sakhe chwng ki poriya tongnai? Chwng o je sanmani demand to chaya wngya, kaham no. Separate state maya swkang chwng establish khlaina nango. Medical college, technical tai university kwbangma establish khlaina nango. Taibo bo inner line permit ni kok bo sao. Inner line permit o chini bagwi hamya wngya, kaham. Tabuk jora twi nai naikhe ang abono sana muchungo je TTAADC ni area o under o chwng nugo tabuk bo je Tripura ha o hapjak, illegally hapjak foreigners rok, illegal immigrants, specially Bangladesh, je neighboring countries ni Tripura settle wng tongo borok. Tripura o document nao, illegally document nai tongo government ni hoite. Nawi no document bai TTAADC o habwi tongo. Inner line permit tongkha khe borok freely babe movement khai manglak khamu. Kaisa act tongkha khe kebo freely babe movement khlainani TTAADC area o possible aswk wngla khamu. Kwbangma chwng amtwi hai jano tabuk TTAADC ni, TTAADC area bisingo no wanjwi bosongni borok, oh, sorry, jeta illegal immigrant rok settle wng tongo. Hingkhe chini abono chwng naio je inner line permit tongkha khe protection wng khamu. Inner line permit chaya wngya. Inner line permit o kaisa common issues North East ni bagwi. Taibo chwng saimano je 1949 15 October ni pore tongnai rok se oroni je chwng oroni je legally citizen wngmani. Khe TTAADC o area tongnai kwbangma 1949 ni pore phaijak rok borok to oroni je TTAADC ni under tongnani kok ya. Kwbangma no doubtful voters mangsi, D category so mangsi, D voters mang. Hani bai no amtwi no protect khainani chwng nuk tong kwbangma tabuk yang thang tongo, oro thang tongo, TTAADC ni area o berai tongo borok, movement freely khai tong mano. Abono protection rwna bagwi inner line permit nango. Tai inner line permit, chwng inner line permit mankha khe to entry point jata TTAADC hapnani area o entry point rogo tabuk aro rogo gate kwbangma swlamwi just national highway ni under gana o within the range of 100 meter, 200 meter, amtwi hai kinaro kaisa entry checkpoint tongkha khe aro, aroni hoite no pura nai mano. Kaisa registration cell hai khlai bo borok rwi mano. Hwnkhe aboni bagwi inner line permit chwng protection nango. Inner line chwngno abo kunu bagwi chini bagwi hamya ya. Aboni bagwino chwng abono clear khaina muchungo bongno je inner line permit medical college samani abo chini bagwi hamya ya, TSF kunu dino phano tabuk phano separate state ni bagwi bo against thangya kho. Aswkno hambai. Hwnkhe bo je IPFT ni je GS Rahul Debbarma mane tam no selengwi kok sa? Na, bo to kwbangma saka ro je TSF rok hai sanu medical college, technical college sanu. Separate state, separate state ni tam tam bo abini kok khnakha, video nukha je bo sai tongo TS amorok to kaisa TTADC thangphano abo buini control thanai, amtwi rok thanai sabo. Thik no TTADC o chwng tabuk separate state maya sak, je chini separate state wngya sak to chwng porna to nangnai bwlwi. Chwng bono abono clear khlaina naio. Karon chini students rok nugo chwng kwbangma medical pornani bagwi phataro ma thango, agency mai khe phataro ma thango, private rok ma pori tongo. Hwnkhe medical college, technical college, tei kaham kaham phaikhe chwng chini borok porna bwlwi phatar hao thangya wi. Karon bono chwng clear khlaina naio je technical college rok, medical college samani abo chini bai kaham no. Tei kaisa swngmung, tabuk norok khe je obo je wngma hai jaga, aboni bagwi khe norok tamo action lana nai na, tamo bo hai khe? Bujiya? Norok tabuk kok saka. Aboni bagwi norok tamo na andolon khai na, tamo bono bobo hai kaisa tamo step nanai ta? Na, abono just chwng jeta chini stand jeta clear khainani bagwi no chwng bono bono abo kuno bono ni kok kwrwi jeta chini stand jeta chini dophani bagwi je demand nangmani, chwng abono clear khai naio je technical college, medical college nango TTADC area o. Tai TS abono chwng bono clear khai naio je technical college sanma bai, medical college sanma bai je Tiprasa rok, je TSF rok separate state sanya hwnmani abo totally chaya. Je chwng bono clear khai naio TSF o separate state no naio. Tei kaisa swngmung, TISF rok bai khe nongni TSF rokni bahai thang laimani tong na, bahai abo hai rok twi? TSF to totally independent student organization, puila clear khainai. TSF fully independent, 1968 ni simi songchajakmani 25th October o. Bo dophani bagwi samung khai phaio. TSF ni abono je bini aims and objectives tongo, bini ideology tongo, bini constitution tongo, a principle no twi no TSF chwng samung khlaio. Hinkhe aro tabuk sathai khlaio TSF je chwng bubagrano support khaiya aboni kok ya, chwng election ni swkang bo, election paimani yagulo bo chwng bubagra bai, bubagrano support khaiwi sajak. Tai support mane no physically, mentally bebak no rwinai chwng samung khlainani tiyar tongo sajak aphuru bo. Hinkhe amo hai kheno chwng even chwng bono kok salai resolution bo rwjak je TSF bubagra tai Tipra Motha, special Tipra Motha bai chwng samung khlainai hinwi bo rwjak bono. Hwnkhe aro tabuk se jora chwng chini Tipra Motha no chwng tabuk support khai tongo, tabuk kunu withdraw khaijakya, bo bai chwng samung tangwi tongo. TISF rok bo tabuk bo bai Tipra Motha ni twi party twi tikhlaijak hwnkhe abo bai khe bwswk rok twi samung khaimani khe. Naidi amo janja songothon tongo, janja songothon ni principle bai cholinai. Aro borok khulukna muchungkha, amo bongni rights tong borok khuluknani, aro chini kunu comment kwrwi, comment khaina bo thangya, amo borokno rwthung reply, karon chwng to thansa khe samung khlainani, bubagra thansa samung khlainani, abono nai tongo, chwng khaibo tongo. Khana bongni je program narwai tongphai na, aro kheno phin jogdan borok bai bai de. Na, TSF to totally aro involve tong lang, tamai TSF bini own independent, amo bongni organization matter, borok samung rwhin tong, borok khai tong, amo bong bepar, TSF to aro participate khaina thang lang.